Gadewch ni wedi am. Diolch yn edio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ddod i geisio dy wyneb ac i alw ar dy enw i ddod lawr i'n plith ac i drigarhau wrthym. I ni yn cyflwyno'n holl oedfa i'th ofal di ar cyfnod yma ac yn gweddio Dduw bydd na ymwybyddiaeth mawr wrth bresenoldeb yma gyda ni hen yma ac yn ystod y dydd y fori ac o Dduw yn dy drigaredd y cawn brofi hyn am ddyddiau, wythnosau a misoedd a blynyddoedd i ddod. I ni yn gweddio Dduw am i ni cael gweld cyfnod newydd, cyfnod lle rwy ti ar waith yn rymus yn ein plith. Tyrd lawr ein plith, bendithiau'n hoedfa. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth croesawyr Nadolig. Felly, syniad yw, braidd yn amlwg o'r teitl ni wedi rhoi ar y gwasanaeth i groesawyr Nadolig. I ni yn gobeithio. Fyddwn ni yn ceisio dod ar oedfa i derfyn wrth i ni groesawyr Nadolig, felly hanner nos. Felly o gwmpas hanner nos, mae'n anodd cael ar ei ben bob tro, ond fe fyddwn ni yn trio falle canu'n carol olaf o gwmpas yr amser hynny. Fyddwn ni'n canu nifer o gyroleg, gan i rhai'n sefyll, rhai'n eistedd, gan i darlleniad ac neges byr iawn. Felly dyna'r patrwm, dyna'r drefn y noswaith yma. Gan i ddechrau trwy ganu carol rhif 21, a dwi yn credu bod angen sefyll ar gyfer hon, o deied pob Cristion i Fethlem yr awron i weled mor dirion yw'n Duw, o ddyfnder hyfeddod, fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. 21 gewn ni sefyll i'w chanu.
eistedd i ganu'r carol nesaf. Carol ysgrifennwyd gan fy nhad, dim ond ychydig o flynyddoedd yn ôl ar gyfer y llyfryn arbennig yma sydd gyda ni heno yma. Nawr ten, geith Osian chwarae'r bennill gyntaf atgoffa ni. Mae yn dôn anghyfarwydd i rai. Ni wedi chanu ni sawl blwyddyn, ond pan ni dim ond yn canu un dôn, falle unwaith, dwywaith y flwyddyn, mae'n mynd yn angof yn gloi. Ac ni wedi canu chydig o weithiau, ond os ni wedi chwarae'r bennill gyntaf, gen i eistedd i ganu hon, ac yna ni unwaith wedi mynd trwy unwaith gen i ymuno yn y canu, ond dwi'n credu os chi'n edrych ar y linell gyntaf, cesolwg ar fy Iesu, a'r gair olaf na Iesu yn cael ei ddysgu allan 4 curiad, a'r hefyd ar gyfer yr ail linell. Felly mae eisiau pwysleisio'r gair olaf yn y linell, yn y 2 linell gyntaf o leia. Mae yna 10 eraill, ond gewn ni weld sydd eithi. Felly, rhif 4, cesolwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw.
beth o'n i'n gallu dweud, na, reit da, dwi'n credu. Felly 10 allan o 10. Ond os ydrychwch chi ar, wel, mae yna ryfeddodau mob pennill fyna, ond ydrychwch ar y drydydd bennill, mewn cryd y gwawriodd gobaith i achub eog fyd, y groes, y gwaed a'r ymdaith yn awr mewn cwsg yn fyd, fe ddaeth i roi goleuni i ni mewn cyflwr trist o ryfedd fan tosturi clodforwch Iesu Grist. Siŵr bod yna cyfres hir o bregethau yn y bennill yna'n unig. Felly os ych amser ydych chi ddarllen hynny yn dawel ac i ystyried gwirioneddau y Nadolig a pwrpas y Nadolig, fe gewch chi fe fyna i gyd yn y bennill yna. Wel, gadewch i ni ganu carol arall, rhif 2, gen i sefyll i ganu hon ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, Carol rhif 2, gen i sefyll i'w chanu.
gwrando ar y radio rhai dyddiau nôl, ac yn anffodus mae'r rhaglen radio ni'n pleserus i'w wrando no, cerddoriaeth sydd yn helpu ymlacio ac i ganolbwyntio ac i weithio, felly yn y cefndir ac yna o fewn bob 7 i 8 munud, mae yna rhyw hysbyseb yn dod ymlaen. Ac o'n i'n gwrando ar yr hysbyseb yma y dydd o'r blaen, ac yn rhestru ffeithiau yr oedd y person yma'n gwybod. Pethau yr oedden nhw yn gwybod yn sicr, falle rhywbeth fel yr ydw i'n gwybod mae Everest yw'r mynydd mwyaf yn y byd, ac yna falle rhywbeth mwy cymleth, falle rhyw fformula mathemategol, dwi'n gwybod y fformula mathemategol yma neu ffisegol, ac yn rhestru tua 34 o ffeithiau roedden yn gwybod, ac yna'n dweud, ond ydw i ddim yn gwybod faint bydd fy mhensiwn. Ac dyna oedd yr hysbyseb, yn trial hybu pobl i ddarganfod eich pensiwn. Ac o'n i'n eistedd yna'n meddwl, wel, sawl un yn y byd yma sydd yn gwybod andros o lot. Ac maen nhw'n licio gadael i chi wybod faint maen nhw'n gwybod hefyd. Ac maen nhw wedi bod trwy y system addysg, ac maen nhw wedi cael eu canlyniadau nhw a'i graddau nhw, mae'r gwybodaeth sydd ganddyn nhw'n anferthol. Maen nhw'n gallu cynnal sgwrs anhygol. Ac yn y sgwrsiau maen nhw'n ei roed, maen nhw'n jyst yn taflu ambell i ffaith bach mewn maen nhw'n gwybod yn fwy na chi. Ac maen nhw'n bobl clyfar iawn, pobl tua cof arbennig, dealltwriaeth da hyd yn oed, galluog tu hwnt rai o'r rhaid, lot o bobl andros o alluog yn y byd yma. Ac i chi'n siarad nhw, a chi'n teimlo tipyn bach yn baras yn siarad nhw, achos i chi'n gwybod bod eu brawddegau nhw'n llawn geiriau mor hir sa'i rioed i clywed nhw'r blaen. Ac eto i gyd, dydy'r rhain ddim wedi trafferthu ffeindio mas beth sydd yn mynd i ddigwydd pan fyddan nhw'n farw. Pan ddaw yr anadl olaf. Dyn nhw ddim wedi trafferthu, dyn nhw ddim wedi darllen hwnna, dyn nhw ddim wedi darllen y Beibl, dyn nhw wedi darllen gair Duw, dyn nhw wedi darllen awduron da am air Duw, dyn nhw wedi darllen ac chwilota ac ymchwilio a mynd i ofyn i pobl, ble fedra i ffeindio mas y gwirioneddau yma? O, maen nhw'n gwybod sawl milltir yw e'r lleiad. Maen nhw'n gwybod yr holl busnes yma, o'r planedau, a'r hael, a'r pa ffordd maen nhw'n troi, allan nhw roi'r holl ddadleuon i chi. Dysgyrchiant, allan nhw dweud y cyfan wrthoch chi am dysgyrchiant, ond dydyn nhw ddim yn gallu dweud dim byd wrthoch chi am beth sydd yn digwydd pan fydd i hanadl olaf nhw'n dod. Am yr atebion fan hyn, dwi eisiau darllen darn o'r ysgrythyr a fyddai'n pwysleisio'r 5 adnod i chi. Na darllen o adnod 1 o'r ail benod o'r Efengyl yn ôl Matthew, ac fyddai'n aros ar adnod 5 am eiliad a pwysleisio fe, ac yn ai ymlaen i ddiwedd y darlleniad. Matthew 2, adnod 1. Ac wedi genir Iesu ym Methlem Jwdea, ynyddiau Herod Frenin, weled doethion a ddeithant o'r dwyrain i Jerusalem, gan ddywedyd, pa le mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef, ond pan glybu Herod Frenin, fe a gyffroiwyd a holl Jerusalem gydag ef, yn chwedi dwy'n ynghyd yr holl archoffeiriad ar ysgrifenyddion y bobl, fe am ofynodd a hwynt pa le y genid Crist. Adnod 5. A hwy a ddywedasant wrtho, Methlehem Jwdea, canis, felly yr ysgrifennwyd trwy'r proffwydi. Dyna be mae'r holl proffwydi wedi ddweud. A dyma beth sydd yn mynd i ddigwydd. Sut yn y byd gallwch chi cael proffwydi yn proffwydo cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd cyn digwyddiad ac yn cael yn fanwl gywir i'r lythyren, i'r dref, i'r holl amgylchiadau, ac eto i gyd mae gyda ni pobl clyfar yn y byd yma sydd yn gwybod lot. Ac eto i gyd, dyn nhw ddim yn gwybod na. A dyn nhw ddim yn trafferthu i weld beth sydd yn y pethau yma. Adnod 6, gyn ni fynd ymlaen dar darlleniad. A thithau Bethlehem, tir Jwda, nid lleiaf wyt ymhlith tywysogion Jwda, canis ohono ti y daw y tywysog, yr hwn a fugeiliaf ym mhobl Israel, yna Herod wedi galw y doethion yn ddirgel, a'i holodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosau y seren, ac wedi ei danfon hwy i Bethlem, fe a ddywedodd, ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mab bychan, a phan gaffoch ef, mynegwch i mi, fel y gallai finnau ddyfod a'i addoli ef. Hwythau wedi clywed y brenin, a eithant ac wele y seren a welsant yn y dwyrain, a aeth o'i blaen hwy.
hyd o'n i daeth i a sefyll goruwch y lle yr oedd yma bychan. Fan welsant y seren, llawen y chasant a llawenydd mawr dros ben, achos fe ddigwyddodd e fel y proffwydwyd, fel y dywedwyd y byddai yn digwydd. Fe ddigwyddodd e yn berffeth, fanwl gywir. Wel, beth newch chi? Mi'n siŵr bod chi yn gwybod lot o ffeithiau, ac falle bod chi hyd yn oed yn gwybod faint o bensiwn gewch chi rhyw ddiwrnod. Wel, da iawn chi. Ond chyfod mae yna pethau pwysica i ffeindio allan i ddarganfod, a oes na wirionedd yn y pethau yma. Mae claddu pen yn y tywod yn rhywbeth andros o beryglus i wneud pa mae holl dragwyddoldeb yn eich gwynebu chi. Wel, gadewch i ni ganu carol arall, rhif 22, o deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddu, o deuwch i Fethlem dref. Rhif 22, gewn ni sefyll i ganu hon. Dyma lle mae'n mynd yn broblem. Edrych ar yr amser a trial. Chi'n gweld yr holl garolau yma, i ni eisiau canu nhw gyd. Gen ni drial hi, gen ni ganu carol rhif 27 ac hoffwn ni ganu 31. Mae 31 yn un arbennig. Gen ni eistedd i ganu'r ddwy dwi'n credu. Fi'n credu mae un i sefyll yw 31, ond dwi eisiau eistedd lawr i ganu hon. Felly gewn ni 27 yn gyntaf, ac yna yn ni ymlaen. Safai fyny atgoffa chi mae rhif 31 yw ond gewch chi fe'n barod, 31 fydd yr un nesaf. Ond 27, tua Bethlehem dref, awn yn Fintau Gref.
rhif 31, ond dyma be newn ni, gewn ni eistedd i gannu'r ddwy bennill gyntaf, ac yna yn sicr gewn ni sefyll i gannu'r bennill olaf. Felly, rhif 31, eistedd ar gyfer y ddwy gyntaf, ddwy bennill gyntaf, yna gewn ni sefyll i gannu'r bennill olaf. Cyn i ni ganu'n cael olaf am heno yma. Hoffwn ni roi neges byr iawn. Chydig wythnosau nôl, wel, siwr fod bythefnos dair, benderfynnes i y byddwn ni'n prynu anrheg nadolig cynnar i fi fy hun. Ac rheswm am yr anrheg nadolig cynnar yma oedd o'n i wedi clywed, wedi bod yn breuddwydio am yr teclyn bach yma ers dros degawd. Am rhywbeth byddwn ni'n gallu gwrando ar yr ychydig gerddoriaeth sydd gen i, ac yn rhwydd, ac wrth i'r blynyddoedd fynd yn ei blaen, mae'r pethau fel yr hen recordiau wedi mynd, chi'n gallu defnyddio nhw dim mwy, wel, mae'n dod nôl to yn diwedd, ond doedd dim recordiau wedyn, oedd rhaid i chi cael rhyw fath o tap, peiriant tap, caset i roed yn rhyw teclyn bach i'w rando, wedyn o'r reina ddiwerth, y CDs, ac yna, yn sydyn iawn, doedd dim CDs, neu roedd yna, ond doedd neb yn defnyddio nhw, doedd dim peiriannau i defnyddio nhw, chi'n gallu defnyddio nhw'ch cliniadau chi efallai, ond o rhaid i chi gael y lawr o'r awyr o rwle, o'r we, trwy'ch cyfrifiadur chi ar yw'ch teclyn ar eich ffôn, ac yna sut o'ch chi'n gwrando ar efo wedyn ni? Sut o'ch chi'n gwrando ar y gerddoriaeth? Oedd rhaid i chi dalu amdano fe ar y we, a ddim yn yr i gymleth i fi, ac yn i'n meddwl, wel, mae hwn yn dipyn bach o ben tost. Ac yn ystafell athrawon, rhai yn siarad am yr seinydd yma, speaker, seinydd yma, clyfar iawn. Teclyn seis yma, maint yma, dyna gyd.
chi'n rhoi yn y wal, yn y plwg. Ac mae trwy'r we yn chwarae'ch cerddoriaeth, chwarae radio ac yn y blaen. Ac felly, ers tua bythefnos dair nawr, dwi'n gallu eistedd yn yr ystafell yn gweithio gyda'r cerddoriaeth, beth yw'r rhaglen Sianel Classic FM yma. Dyma lle mae'r hysbysebion yma i gyd yn dod i fyny. Ac dwi wedi'n barod i sôn am yr hysbysebion yma. Ac mae yn ymharu rhywfaint, achos i chi'n ganol rhyw ddarllen neu rhyw baratoi gyda'r cerddoriaeth yn dawel yn cefndir. Mae rhaid i fi cael cerddoriaeth ymlaen yn y cefndir, achos mae gen i beth chi'n galw'r tinnitus yma yn eich clustiau chi, lle mae yna rhyw sain aflafar yn eich pen trwy'r amser. A pan i chi'n trio gweithio, mae'n anodd canolbwyntio, felly dwi'n hoffi cael rhyw fath o gerddoriaeth heb eiriau yn y cefndir, felly allai ganolbwyntio ar y gwaith. Ac felly o'r diwedd dwi wedi cael y teclyn yma, mae'n ardderchog, mae'n hyfryd, dwi'n gallu rheoli'r cyfan o fy ffôn symudol os dwi eisiau rhoi bant, dwi'n troi y bant o'r ffôn. Os dwi eisiau'r sain yn uwch, dwi'n troi yn uwch o'r ffôn. Dwi'n eisiau fi symud o'r gader, mae'n anhygoel. Ond yr un peth sydd yn niwsans ar y sianel dwi'n gwrando yno fe yw'r hysbysebion yma. Ac felly dwi wedi sôn am un hysbyseb yn barod i chi, ond bron yr holl neges heno wedi dod o hysbysebion dwi wedi gwrando arno ar y teclyn bach mewn ystod y pythefnos diwetha. Hysbyseb nesaf dwi eisiau sôn wrtho chi, a dwi ddim yn gwybod beth oedd nhw'n hysbysebu hyd yn oed, achos dim ond unwaith dwi wedi glywed e. A dyma beth wedon nhw, yn Saesneg wrth gwrs, wedon nhw'r geiriau yma, nid oes y fath beth a'r rhodd perffaith, ond mae e'n bosib prynu rhodd perffaith i rywun. Dwi'n gwybod os chi'n deall hynny. Chwi dweud eto, falle bod o'n swnio well yn Saesneg, bod nhw wedi cael rhyw fath o barddoniaeth yn y ffordd nhw'n ddweud yn y Saesneg, ond dyma beth o'n nhw'n dweud yn ydyn tôn Gymraeg. Nid oes y fath beth a'r rhodd perffaith, ond mae yn bosib prynu'r rhodd perffaith i rywun. Ac falle, i chi gallu dweud, mae'n glyfar iawn, ac i'r raddau mi fydden ni yn cytuno gyda hynny. Achos byddwch chi'n gallu dweud, does dim fath beth a prynu'r anrheg perffaith diwedd y gân. Achos petai rhywun yn dod bore fori, petai un o'r plant wedi prynu anrheg i fi heddi, ac wedi lapio fe mewn rhyw bapur hyfryd, llyfr coginio ar gyfer amrywiaeth gwahanol o salad. Llai ddweud un peth wrthoch chi. Ar ôl crio yn dawel bach, mi fydden ni'n ymdrechu dweud diolch yn fawr. Achos mi fydden ni'n edrych yn hyrt arnyn nhw. Llyfr resait salad i fi. Dwi ddim yn licio salad. Dwi'n gweld pwrpas salad. Pam fydde rwy'n eisiau rhoi llyfr salad i fi? Falle bu rhaid i'r doctor roed e fi rhyw ddwrnod, ond ar wahân i'r doctor. Pam sydd rhaid i fi cael llyfr salad? Dyna be fydde mynd trwy mhen i. Nag ydych chi'n nabod fi? Dwi ddim eisiau llyfr salad. Dwi'n eisiau gwybod am foron heb i coginio. Dwi'n eisiau gwybod am darn o ddeilen a wedi olchi, ac dwi wedi clywed hwnna ddim yn iach iawn chwaith os ych chi ddim cael e mewn paced ac wedi agor e, mae yna germau dirin dod ohono fe, felly mae yna bwrpas i ddweud bod salad yn gallu fod yn niweidiol i'ch iechyd chi hefyd. Ond siwr o fod bod yna rai fan hyn bydde'n dod bore Nadolig a rhywsut neu gilydd allai ddim deall e. Llyfr salad. Dwi wedi bod yn breuddwydio am hwn ers blynyddoedd. Diolch yn fawr. Y rhodd perffaith i fi. Llyfr salad. Fedrai ddim dychmygu dim byd gwell. Mae'n amlwg yn dweud. Nag yw'n amlwg? Mae'n ddigon clir. Does dim rhodd perffaith i gael. Ond gallech chi ddweud bod na rhodd perffaith i rywun. Petai rywun yn dod bore fori, digwyddodd e dod. Sa'n cofio pa flwyddyn oedd hi. Fe nath un o'r bechgyn rhoi anrheg perffaith i ni. Bron iawn perffaith. Mi roedd e'n docyn ar gyfer gêm Cwpan y Byd Rygbi Cymru yn erbyn Fiji. Fel drodd y mas, roedd e'n gêm ofnadw, a dylse Cymru wedi colli os na gollon ni. Dwi'n credu nillon ni. Ond mi roedd e'n rhodd perffaith am y misoedd o aros tan y gêm. I fi, roedd tocyn i fi ni weld Cymru'n chwarae yng Nghwpan y Byd yn arbennig. Ond petach chi'n rhoi hwnna i rywun arall sydd erioed wedi clywed am y gêm, ddim yn gwybod dim byd am y gêm, bydden nhw ddim yn meddwl dim byd amdano fe. Dwi ddim yn berffaith iddyn nhw, ond mae'n berffaith i fi. Ond yn yr ysgrythyr, mae'n dweud gellir cael yr rhodd perffaith. Mae'r fath beth a'r rhodd perffaith.
Mae'r ysgrythyr yn dweud yn blwmp ac yn blaen, mae na rodd perffaith i gael. Ioan 3:16, canys felly y caro Dyw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd trygwyddo. Ond dyma'r broblem. Dydy'r byd yn ei pechod ddim yn gallu dirnad gwerth yr hodd yma. Dydyn nhw ddim yn gweld unrhyw bwrpas i'r hodd. Diflas yw popeth am yr hodd o'r arglwydd Iesu Grist ydyn nhw. Mae'n meddwl, arglwydd Iesu Grist, pwy oedd e? Roedd yn ddyn gafodd ei eni, os gafodd ei eni. Allech chi credu bod nhw'n hyn o'n gallu cwestiynu hynny? 2000 o flynyddoedd yn ôl, dyn nhw ddim yn edrych i'r ffeithiau hanesyddol, dyn nhw ddim yn edrych i'r proffwydi a proffwydodd i fodolaeth cannoedd o flynyddoedd cyn i eni fe. Dyn nhw ddim yn edrych ar ei ddylanwad ar holl fyd. Dwi'n mynd edrych ar y peth yna, ac maen nhw'n anwybyddu'n llwyr. Maen nhw'n dweud diflas yw e. Mynd i'r capel, eistedd ar rhyw ddyn yn pregethu am 3/4 awr, canu muned, diflas. Dyna yw'r capel i fi. Maen nhw'n dweud diflastod llwyr. Dydyn nhw ddim wedi ddeall e. Dydyn nhw ddim yn gweld bod yr hodd yma yn berffaith. Maen nhw'n gweld bod yr hodd yma yn wastraff. Mae o fel cael llyfr salad i rwy'n fel fi. Maen nhw'n dweud, pam dwi eisiau llyfr salad? Ac felly byddwch chi'n edrych, pam dwi eisiau gwybod am Iesu Grist? Mae gen i fywyd i fyw, mae gen i bechodau i arbrofi yn mlith nhw, mae gen i arian i ennill, mae gen i dau i brynu, mae gen i geir i brynu, mae gen i wyliau i fwynhau. Ac felly chi'n dweud, dydy'r hodd yma ddim werth dim byd i fi. Ond dydyn nhw ddim chwaith yn gweld pwysigrwydd hanfodol yr hodd yma. Dydyn nhw ddim yn gweld bod e yn hanfodol chwaith. Dydyn nhw ddim yn gweld prydferthwch yr hodd. Dydyn nhw ddim yn gweld rhyfeddod yr hodd. A dydyn nhw ddim yn gweld pa mor hanfodol yw'r hodd. Mae yna adnod arbennig yn Matthew 13, adnod 45 ac ymlaen. Drachefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd i farchnatwr yn ceisio perlau teg. Yr hwn wedi iddo gaffael un perl gwerthfawr a aeth ac a werthodd gymaint oll ac a feddau ac a'i prynodd ef. Un perl gwerthfawr. Dyma'r hodd perffaith yn y flwyddyn 2016, nid canrif yn ôl. Dwi ddim yn hyn ffasiwn. Dwi ddim yn hyn ffasiwn gwisgo siwt i fynd i'r capel. Dwi ddim yn hyn ffasiwn i ddod â Beibl a darllen y Beibl. Mae darllen y Beibl yn darllen llyfr gwyddonol, llyfr llawn ffeithiau, llyfr llawn arwyddocad. Mae'r llyfr yma'n dweud wrthyn ni ble dwi'n mynd i treulio tragwyddoldeb, Uffern neu'r nefoedd. Nawr, mae'r llyfr yma'n llawn cyffro, mae'r llyfr yma'n holl bwysig. Does dim byd fwy pwysig na'r llyfr yma. Does dim rhodd fwy gwerthfawr na'r hodd yma. Yr hodd yma sydd yn llawn perfeithrwydd, llawn sancteiddrwydd, yn llawn gras. Mae'r hodd yma, i ni'n sôn amdano ar arglwydd Iesu Grist, Dyw yn rhoi ei unig anedig fab i ni. Mae'r hodd yma yn llawn gras. Mae wedi cael ei rhoi i bobl sydd ddim eisiau fe, sydd yn byw i bywydau hebddo fe. Mae'r hodd yma yn ras llwyr. Dyw yn rhoi anreg i rhai sydd ddim eisiau anreg. Mae'r hodd yma yn un sy'n para hyd tragwyddoldeb. Chi'n gwybod beth? Nid yw'r hodd yma yn newid gydag amser. Nid yw yn pylu. Siwr o fod, ych chi'n gallu cofio beth oedd anreg Dolig llynedd? Chi ddim yn cofio'r un flwyddyn cyn nag i'ch. Bore fori bydd e'n llawn cyffro. Fe gewn ni anrhegion, gobeithio. Lot ohonyn nhw, gobeithio. Rai neis iawn, gobeithio. Ond fentro i ddweud wrthych chi mewn pethefnos, byddwch chi'n cofio be gafoch chi. Ymhen blwyddyn fyddwch chi'n cofio fe, a llai dweud un beth wrthych chi. Y diwrnod pan chi'n dod i gredu yn Iesu Grist, i chi'n cofio'r cyfnod. Chi'n gallu dweud am gweddill eich bywyd chi. Pryd deithoch chi gredu, sut deithoch chi gredu, achos dyma'r hodd fwyaf gwerthfawr. Mae e'n para bywyd a mae e'n para tragwyddoldeb. Dwi ddim yn pylu. Rhodd sydd yn delio â phroblem fwyaf dyn. Oes gyda chi broblem tymer? Oes gyda chi broblem meddyliau na ddylech chi feddwl amdano? Oes gyda chi broblem hunanoldeb? Oes gyda chi broblemau i chi'n teimlo'r ansicrwydd byw yn y byd yma? Chi'n gwybod beth yw'r broblem? Eich pechod chi. Ond mae'r hodd perffaith yma Iesu Grist yn delio gyda'ch pechod chi. Rhodd sydd yn dod â dyn a Dyw yn ôl i gyflwr o gymdeithas. Mae'n dod â dyn yn ôl i gyflwr o fwynhau cymdeithas gyda Dyw. Heb, sylwch hwn, hwn yn bwysig, heb yr hodd yma, does dim gobaith yn y byd. A mae eisiau gobaith yn y byd yn does.
O nad oes na sôn am ryfeloedd mawr byd yn dod ar y gorwel 2017. Sawl gwlad mawr y byd sydd yn dechrau codi dyrnau at ei gilydd. Rhyfeloedd, sôn am ryfeloedd, casineb tuag at ei gilydd, adeiladu bomiau niwclear, ond nid ydyn ni'n clywed am y pethau yma ym mhob man, ond ydyn ni'n gweld pethau erchyll yma. Oes na gobaith yn y byd? Fedra i ddim gweld unrhyw gobaith yn y byd. Le mae'r gobaith mwyaf byd? Yn yr arglwydd Iesu Grist. Heb Iesu Grist does dim gobaith. A gai ddweud hyn wrthych chi hefyd, heb Iesu Grist does dim gobaith gan yr enaid. Chi'n gwybod beth? Wrth i chi fyw bob dydd, wrth i chi gamu i fywyd dyddiol, pan ych chi'n deffro yn y bore ac ych chi gamu mewn i bywyd y dydd, chi'n gwybod beth? Mae angen yr hodd yma ar gyfer byw, ond fwy na hynny, wrth i chi gamu allan o fywyd i dragwyddoldeb. Pan gamwch chi allan o fywyd i dragwyddoldeb? Y cwestiwn yw, a ydych chi wedi derbyn yr hodd yma? Achos os nad ydych chi wedi derbyn yr hodd yma wrth gamu allan o amser, yna mae ar ben, ond mae ar ben am dragwyddoldeb. Rhaid bod yr hodd yma yn eiddo i ni. Dyna beth i ni eisiau gorffen ein gwasanaeth ni. Rhaid bod yr hodd yma yn eiddo i ni. Ioan 6, adnod 37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nes bwriaf ef allan ddim. Chi'n gwybod beth? Mae'n rhaid i chi gael yr hodd yma. Sut ydych chi'n mynd i gael yr hodd? Wel, dewch at yr arglwydd Iesu Grist. Yr hwn a ddel ata fi, nes bwriaf ef allan ddim. Na i ddim eich gwrthod chi. Os dewch chi a gofyn, fe rodda fi chi rhodd fwyaf gwerthfawr y byd, y perl mwyaf gwerthfawr. Yr un fydd yn maddau holl bechodau, yr un sydd yn golchi holl bechodau i ffwrdd, yr un sydd yn dod â heddwch rhwng dyn a Duw, yr un sydd yn rhoi heddwch cydwybod i chi, yr un sydd yn rhoi heddwch am dragwyddoldeb i chi. Dyma'r un, dyma'r hodd, ond mae'r rhaid i chi ddod ato. A mae rhaid i chi ofyn iddo fe. Ond yr rhyfeddod yw hyn, os dewch chi ato fe, yn pledio ac yn cyffesu ac yn edifarhau, yna ni fydd yn eich troi chi ffwrdd. Dwi ddim yn gwneud hynny. Wel, beth ych chi'n mynd i wneud yn y Nadolig yma? Oes Nadolig arall yn mynd i fynd heibio? Lle chi'n mynd i fentro? Croesi bysedd? Gobeithio fydd popeth yn iawn am flwyddyn bach arall? Gobeithio na fydd y doctor yn rhoi rhyw newyddion drwg i chi o rhyw salwch? Gobeithio na fydd na rhyw ddamwen car yn dod ar hyd y ffordd? Gobeithio na fydd na drafferth wrth groesi'r lôn? Gobeithio na fydd na rhyw afiechyd yn taro lle na fyddaf yn gallu treulio fwy o amser ar y ddaear yma? Ydych chi'n mynd i gobeithio hynny? Neu ydych chi eisiau cael yr hodd sydd yn mynd i roi pwrpas i fyw, os gewch chi fyw ganrif arall? Fyddwch chi'n byw eich pwrpas eich creuwyd chi. Chi'n bod, mae'n brawf os ych chi wedi dod i gredu. Pan ych chi'n rhoi Crist yn gyntaf. Os nad ydy Crist yn gyntaf yn eich bywyd, chi'n rhoi y dydd cyfan iddo fe fori, Sul, mae'n ddydd Dolig fori. Mae'n ddydd Sul fori. Mae'n ddydd yr arglwydd fori. Ac felly ni'n rhoi y dydd cyfan iddo fe. Ac yna'r Sul wedyn ni. Ac ni'n dod i'w i'w ganu moliant a clod i'w enw. Wel, dyna prawf i chi. Pan i chi yn blentyn iddo fe, pan i chi wedi derbyn yr hodd yma, fydd y pethau yma'n bopeth i chi. Byddwch chi eisiau rhoi y cyfan yn ôl iddo e. Felly ni'n mynd i ganu i orffen ac wedi croesawu'r Nadolig. Heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist. Mae e nawr yn heddiw. Mae e'n fore dydd Nadolig, felly gawn ni dymuno Nadolig llawen i chi gyd. Ac felly ni'n gallu canu hon, mae'n hyfryd canu hon, yn ystod y cyfnod yn Nadolig, ond nawr ni'n gallu canu hi go iawn. Heddiw. Heddiw mae e nawr chydig o funudau wedi hanner nos. Heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist. 3:15, gewn ni sefyll i'w chanu.
bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.